Yes, people, welcome back to the channel. Unu done know it go, man. Jamaica Lifestyle Blogs TV. Yeah, man, and we out here, yuh know, we a touch pon the river today. Yeah, man. Buss a likkle style, yuh know. Yeah, man, we have one half a chicken and some plantain and some breadfruit. So, people, unu stay tuned, man. Watch out fi the adventure, people. And please remember, people, subscribe to the channel, share the video dem, like the video dem, and comment. So, people, unu stay tuned inna yard and abroad. Yeah, man. Pon the border we deh, yuh know, people, a Saint Mary and Portland, yuh know. Yeah. Welcome to beautiful Portland. Yeah, man, people, so yuh see it? Reach a the river, yuh see mi? See it? Sweat. Mi soon mek unu see the river in a minute. But people, we just want unu just know seh big up fi the respect, respect fi the strength unu a show the channel. Yeah? Yeah, man. Nuff love to mi viewers and mi subscribers dem, people. Unu know it going on without unu. Yeah, man. So, people, just continue to show the love. Yuh see it, people? Yuh get weh mi a seh? Molo deh yah from Creative Family TV, so people, him want unu go over him channel, show him the strength to people, yuh see mi? Unu done know it go, people. So, Dan want seh a few. So, unu know it go. People, yuh done know seh a Molo this, yuh see mi? Mi a want unu go to Creative Family TV, like, share and comment, turn on post notification bell. So anytime we drop a banger, unu can see it. Yeah, man, mi people, so unu see wah a gwaan now. See it, mi did a tell unu before. Mi have a half a chicken, mi people. Yuh see mi? Duval over deh so a ketch fire. Unu done know it go. And now mi nuh show unu no clippings a river yet, yuh know, peeps. Yuh see it? Yuh see it deh down deh so. Yeah, man. So, beautiful, beautiful day out. Overcast, but nothing wrong with. Yeah, man, mi peeps, as yuh see now, done cut up the chicken, yuh know. Yeah, man, so wash him up, season him up, people, and then put him in a bag. Mek the season go and soak in. So people, unu stay tuned, man, and look wah a gwaan, man, yuh know. Yes, mi peeps, so see mi seasoning dem yah, nuh much season, people. We have a Maggi chicken season. We have a salt, we have a jerk season, yuh know. Yeah, man, so season up the chicken. Yuh done know it go, people, yuh see mi? Yeah, man, see pepper deh, people, 'cause yuh done know it go. Yuh understand? Yeah, man, people, so done know, yuh know, chicken season up on him, yuh know. Yuh know it drip, people. See it? Yeah, man, yuh see it deh? Thyme deh deh so. Just shell off some thyme pon it, mek it tek up the flavor, yuh know. So yuh see yuh touch the water already, mi boss? Yeah, man, see him over deh so, people. Yeah, man, catch him over deh so, yuh know? I'm there, man, I go and wait for the food, man. Yeah, man. Like Blacks. Living like a tourist. Don't know him style, no? Yeah. Can't remember your name to you, dog. Creative Family TV, man. Creative TV, yuh done know. Yuh see mi? Big up unuself, yuh get mi? Same way. Back I'm there, go and watch you, yuh know. So yuh go and big up unuself and do everything, yeah? Alright? Yeah, man, so see wah a gwaan. Real jungle life, man. Pot look bossy. Duval! Where are the roast plantain dem and the breadfruit? Yeah, man, do that then, man, and we just fry chicken. That's how it go. Unu see, people, some jerk season, yuh know. Yeah, man. We a go stir him up, yuh know, peeps. Yeah, man, stir him up, yuh know. Yeah, man. Yeah, di ting wi a drop pon it now, people. Wash people yard, yuh know. Yeah. Wash him off, yuh know. Wash him off, people. Strip him. So wah a gwaan yah? Buss him up. People, wi shoulda deh yah earlier, yuh know, but yuh see, through wi a watch di rain. Ah, no. Shoulda deh yah from last month. Right? Yeah, I tell yuh. Yeah, man, but wi have whole heap a look up project weh wi did a work pon, yuh know. Yuh see wah a gwaan, peeps? Well seasoned and saucy, yuh know, peeps. Take a look pon him, yuh know. Yeah, man. That's how it deh, man. That's a French fried chicken and roast plantain. Yeah, man. French fried chicken and roast plantain. Lie? Father. Strictly roast. Yeah, yeah, come like him take this thing. Him do him thing, man. Him do him thing, man. Watch him. I knew wi a slice breadfruit. Look pon it, people. Ah, yuh go now. Mi a roast a piece right now. And look pon di new way yuh cut up breadfruit when yuh fry. When yuh fry, yuh know? See breadfruit a fry, boss, a fry. First man mi see do it still, no, mi nah lie, no. Yeah, first man mi see do it a way. Fry breadfruit. Fry, this is a fry, so yuh know, it nuh roast or nothing, yuh know, people. So just watch di God a create history today, yuh see mi? Yeah. Di body deh, I will look. Put that against di fire deh, so nuh too bad, man. Everybody here a whole lot of vibes, yuh see mi? Yuh done know anybody weh come round Creative Family TV, wi deal with unity, yuh see mi, people? So all out deh a whole lot of vibes, yuh see mi? Yo. Wi a roast a breadfruit, and wi a fry some at di same time, yuh see mi? Wi up inna Israel, yuh know. Lie? Miles wi a walking. And yuh can't put it down pon di fire. Work, work di water, walking, yuh know. River nice. Yuh well keep it, man. Cool up, man. Just cool and easy. Yeah, man, wi a stay tuned, man. Some roast breadfruit wi a deal with, some fried chicken. Get two piece of stick and come so wi cook and put it on. Guys, so stay tuned. Wi out yah. When it reach halfway, mi a go show unu it, yuh see mi, guys? Yeah, people. Put some more stone. See that? Pot a hot up, yuh know. Yeah, fire nah look too bad still. Yuh have to support di fire. Yeah, man. Balcony crew, yuh see it? Done know yuh chop it up. Yeah, man. A sample, mi a go sample it, yuh know. Yeah, man. Yuh get mi? Well pressed. Yeah, man. Ow. Yeah, man, a long time I bleach for that one, yuh know. Yeah, man. Bloodclaat. Radam. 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 Bloodclaat, natty. I want to say, the sweet and the roast fry. Yeah, man. Sweet and roast fry, no joke. Serious thing. Man, people, yuh need to try it, yuh know. Hey, yeah, man. Fix di plantain dem deh. Yeah, roast fry. Fix di plantain dem deh, mi G. Man, nice, man. Yeah, man, dem a can manufacture and sell inna bag, people, yuh see? Oh, man. Crunchy, though. See, this have one sweet taste inna yuh when yuh eat it, yuh see mi? Nice and fry, man. People. Catch two ball or something. That one sweet taste. Sweet taste. Slave, take up a MPC and go wash him off, man. Yuh can't wait till yuh. Man think a joke, man. Yuh got water deh. Non-chlorine. Dem a broke money fi dem, so dem piss, yuh know. Drop into your next question meantime, fire. Let me. Drop in question, no, Chili man. I seh yuh deal wid di pot, yuh know. Nah deal wid di pot, right? No, sir. Look like man learn. That's one gone, one born. Broke inna my youth, this. This place for the both of us. Better give space. What you mean, that? Yuh just drop in thing, I think that. Seh, yeah, yuh have to beat dem. Drop. Old boy, dem full a crap, yuh know. Yeah, guys, yuh see what a gwaan. Hey, yuh a gwaan. Weh seh Black seh big boy, yeah. I better roast it again. Take it out. Weh seh yuh go? Man go fi stop, man. Di man want di breadfruit raindrop, man. Yeah, man, people, I know we nuh go swim yet, yuh know. I mean, couple man struck off, but a just so it go, man, yuh see mi? Yeah, man. People, unu fi try it at home, yuh know, man, and comment and mek we know wah a gwaan, yuh know, mi peeps. Yuh see mi? Yeah, man, free. Try it at home, man. Yo, see it, eh? Di man didn't bother want roast di breadfruit again, yuh know, man. Di man determined, seh, yo. It have a fry and press, yuh know. Wash off this thing, man. Man determined, seh it have to go fry and press. Yuh nuh bother want roast. Yuh mad, man? No roast and fry, straight fry. Straight fry. No roast and fry. Strictly fry. Straight fry. Unu come quick. Take a piece wid di hand, man, and let mi knife. Portland and Saint Mary, I should say. Yuh see mi? See the people? Time fi chicken, yuh know, yuh know. Boss a do di right thing. Yuh see mi? Yeah, people, we a fry some breadfruit, some fried chicken, guys. Yuh see mi? So stay tuned. Mi a go show unu some clipping inna di video, yeah. Yuh see mi, guys? So just stay tuned, guys. Chicken inna plate, man. Put chicken inna plate, mek young gyal love yuh, boy. Yeah, man. Yuh hear, Molo? Put chicken inna plate. Video mek young gyal love yuh. Young gyal love yuh. We done know, we just mek a quick as we do. Yuh know what I'm saying? Yeah, dem flitters dem mad, yuh know. Ah, well seen nothing. Dem flitters dem nuh want no chicken again, man. Plant deh ready round di chicken, everything ready, yuh know. Di boss catch a fi him favorite part a di chicken deh. Yo, mi control di plant dem and couple piece a dem deh. And then mi control di rest. Yeah, man, seh him want to tek di one and lef di one. Rasta sound like a see. Like yuh know what I got here now. Tek di one and lef di one. No more can hold on. Give him a puff chest and seh yuh sound like a Yeah, man, mi people, we out here and we live, yuh know. Yeah, man, yuh nuh see dat, man? Look deh. One team, one dream, yuh know, people. Yuh nuh see it, yuh know. Whole heap a road we a do from we deh, people, but yuh done know. Rain kinda beat we sometime, yuh know. But we deh yah, people, we out yah, man. We awesome, man. See it deh, Creative Family out yah same way. Unu done know, yuh know, man. Yard and a foreign. Balcony crew. Cheer boss, yuh done know di ting go swag, dawg. Yeah, man. Big up yuhself, man. Yuh see it, I hold it. Yeah. Yeah, mi peeps. Yeah, man, people, chicken a exit di pot, yuh know. Yuh done know weh going on. Fry it. Go the chicken now, there you go. Yuh good, Dan. If yuh good, yuh good, yuh know. If anything, just bawl out. Yeah, man, people, yuh see dat? Wildlife, yeah? Shift change. Yeah, man, I got it, man. Wait a sec. Let me see a chicken. Let me see a chicken tomorrow we get back here. It's too little. Dem deh on a loan. Yo, tomorrow we get back here. Out a running, yuh know. Yuh nah give mi dat. Nah, man. Nah. Take this and give mi dat. No, man, yuh mad, man. A meat this, yuh know. No, man. A bone more, man. Yuh know, that's why mi left dat piece a last, man. Eh? Left dat piece a last. Yeah, man, peeps, yuh see it? Dog. And you wanna dead here? Yeah, man, people, a di cap inna di video, people, so. Yeah, man, do remember, man, like, share, comment, yuh know, subscribe, yuh see it, people, unu done know di ting go. Yeah, man, so until next time, yuh know, people from yard and abroad. What video mek young gyal love unu, people?